iti nga nagparaspasak na sa nagduwa naman. Raspas nga pirmi. Dalos nga mga dumakso tiruot. Lada masaysay op ko nga gaoong. Yun! Nagahangot Ano nga taray dyan? Ay! Talagang nagkarong nga gaoong dayjay What? Taak man tibandad toy. Ano nga taray dyan? Ay! Nagadong! Wow! Nagadong! Paano ka? Nungyak ang dagdagalit ako Baka dati kuwa umasidag nga makiraman. Saktulay kang dagidayan at ano. Maparot ko amin at madawag kong swilok nga kwa. Nagparot. Kulit tagalak may pagkargaak. Gado. Kung swilok yan puro. Parot. Nagado nga talaga. Ay kaya ayog-ayam. Nukasti ka adong yung nga maparot. Nay, nagado. Ay. Nagado nga talaga. Ni, bumatya na ito na maparot po amin. Ay na, mapnilka mo lang agsidat yung nga nagado. Na. Pito, parutak amin ni sayang. Palagaman nga nagado nga uong. Nagado. Ay, nagkonsili talaga agparot. Ni nagado, dakpay amuti parparutak ti kaadunan. Ay, talaga ni ay, bumatsyang talaga na maparot na ito nga uong. Nagswerte ako nai. Nagparparas-pasak na tiruot ka ni. Uong mo, tinabiro ka. Kapangaldawanan Yun! Kung dahi taduduman-tumot na ako. Ipadigok tumot ti karuba kaon. Ay na, nagkonswilo talaga nga nagado. Ay, nagadaw nga talaga. Aging gadtoy nay, makita yung nga talagang agrupong da. Ay, nagado talaga. Pasak na karutan, baka daw masilga doon, nay na. Nagado. Ay, sipay nay, nagado nay. Nay, nagado. Naggrupong da nay. Naggrupong da nay, nagado nga talaga. Nagado tinagkamangan daman day ito nga oong. Nagkonswilo, nagparaw. So, nagado. Ay, nagado. Nay, nagado pa nga babasit nga nalabsa akon at apurak ng tarot ko. Nay, naman nabapadik pa ganti duduman. Ay, naburaan, iita ka pa yan. Piragsak ko magagparoton ka, huray na maburburang ita ka. Ay, kastiganteg parot ka dungoong. Nagadaw. Ay, nagadupay kang nabadbad di ka akong tikapurakaon. Na? Ay, talaga nga nagadaw. Ay, ay, nagadaw na nga talaga. Inakman kwan, nagdalusan takwa. Si daan nga pangaldawan. Nakon. Nagparot ti ong tagtangatungo ko naman tapangaldawan. Nagkonsilo talaga. Kasam nagado. Ne? Ha? Hanga masida da itoy? Apay nga ang kanumot nga masida. Banbanugak pa yung pinarot. Ay na. Kunak lagi dinog sida at ti uong. Nang piki matga.